Ha-t-an ihi yewweḍ-d useggas ajdid. Yesserked ifra ɣef ufurk n tudert-ik, tudert-im. Mennaɣ ad yili d aseggas ameggaz i kečč, i kemm. Mennaɣ yal abrid tewwiḍ, ad k-yessiweḍ ɣer lebɣi-k, ad kem-yessiweḍ ɣer lebɣi-m. Ma yewwi-d ad textireḍ, mennaɣ ad s-tedduḍ i lebɣi, i lebɣi n wul-ik, n wul-im. Ayen akk ssarameɣ iḍ-agi, d aseggas ameggaz ad d-yawin ussan yelhan. I kečč, i kemm. Ssarameɣ-awen ad imɣurent tirga-nwen, ad imecṭuḥen iɣeblan-nwen. Mennaɣ ad ldint tewwura, asuffeɣ-nsent ar tafat. Ayen akk iɛeddan, jmeɛ-d seg-s ayen yelhan, ayen i d-iqqimen ttu-t. Qleb tawerqet, ma tugi ad teqleb, ḍegger taktabt ɣer lkanun. Azekka d aseggas ajdid, s tazwara tajdidt. Aseggas ameggaz.